Ийэм, аҕам уонна мин республикатааҕы күрэскэ сүүмэрдиир улуус күрэҕэ бу күннэргэ Тааттаҕа ыытылынна. Нэһилиэк уһуйааннарыттан 9 дьиэ кэргэн 6-7 саастаах кырачааннарын кытта кытыннылар. Күрэстэһээччилэр барыта аҕыс түһүмэҕи аастылар. Ол курдук ийэ оҕотунаан пресстэрин хачайдаатылар, аҕалар сиртэн анньыннылар, мээчик бырахтылар, бука бары бириэмэҕэ скакалка нөҥүө ойдулар уонна сүүрдүлэр. Хас биирдии хамаанданы уһуйаан бэрэстэбиитэлэ, физкультураҕа уһуйааччыта өйөөтө. Дьиэ кэргэни түмэр биир тыыҥҥа киллэрэр эт-хаан өттүнэн чэбдик буоларга угуйар күрэхтэһии кыайыылаахтарын Уус Тааттаттан Эдгар, Наталья, Анелия Винокуровтар буоллулар уонна республикаҕа улуус чиэһин көмүскүөхтэрэ. Алена Владимировна просто харазы биһигитин олох брошла Наташа харахатыгар көстөҕүт олох харазы барыаххытын наада диэн олох хара биһигитини хайаабыта кандидатка талбыта хайыахпытый фу с удовольствием диэтэхпитте үөрэн буллай оҕобутуттан хаамай ыныртык хайаатыбыт бу олох бээһэҥҥи ылла пресс хачайдаммат этибит атаан бүгүн кэлэн биэһи хайаата скакалкабытын игин хаҥа үөрэтэ сылдьабыт игин ол иһин успех бөҕөтө.